Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Итак, мы с вами находимся в цирке, в форганге. Форганг — слово немецкое, то есть идти вперёд. А вперёд это куда? К зрителям. На арену? На арену, совершенно верно. Звенит третий звонок. Там сейчас 1749 человек. Аншлаг. Манеж. Волнение. Мандраж. И берём пальчиками за плечики. И плечики мы с вами повесим на вешалку. Шея, улыбка. Смотрите, какие вы открытые, красивые сразу стали. А всего-то плечики на вешалку, шея. Всё. Итак, вперёд. Такое чувство, действительно. Ты на самом деле выходишь, тут тысячи человек сидят, на тебя смотрят. Цирк. Латин сямен со озьы ик берыктӥське: питырес, ӟуч сямен — круг. Нырысь учкыса, огшоры кадь, котырес манеж. Нош куке лобаны но поръяны кутско акробатъёс, артистъёс учкись доры лыкто, аренае потто соосты. Круг бадӟыма но, мар вань котырын, пӧрме цирклы. Туннэ ми но тыршомы матэгес тодматскыны циркен. Ну что ж, приступим к практике. Давайте, да, я с удовольствием мечтала об этом. Ну, ма, гажано эшъёс, тодматэме потэ милям героенымы, кин со сыӵе, со милям тодмо Ижкарын но, шуом, быдэс элькунмылы но, кунмылы но, Россиын но тодмо клоун, со Владимир Григорьевич Шкелёв. Кудӥз тулын радъяськем калыккуспо фестивальлэн лауреатэз луэ. Озьыен, кошким. Над вами должны все смеяться. Тут здорово же, смеётся человек такой, положительный такой, эмоции. Это труд, это твой производственный, как сказать, цех. Каждое представление, все 30 лет всегда стоишь и волнуешься. Этим и отличаются хорошие профессиональные клоуны. Сейчас мы с вами проведём маленький мастер-класс. Все ребята, все зрители, которые сейчас видят нас здесь, в цирке, они могут это повторить дома. А всего-то нужно вот такие платочки. Ну, если по-клоунски обыгрывать, мы можем сразу же всё это так, казалось бы, да, завязать. Очень идёт. Да, или вот так можно сделать. Ну, а можно же достать ещё второй платочек, правильно? Ага. Вот так вот. Начинаем потихонечку жонглировать. Итак, маленький мастер-класс. Смотрите внимательно. Перебрасываем платочки по счёту: раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два. Попробуйте. Вот, отлично. Раз, два. А, раз, два. Одӥг, кык. Только ловим вот так, этим, как? Не вперехлёст, а вот так вот, да. Вот. А можно я тоже попробую? Конечно. Так, раз, два. Нет. Правильно. Перехлёст. Одӥг, кык, куинь. Два. Ну, ну, отлично. Ещё. Ну, вот, вот. Ну, всё. Ну, вы понимаете, чтобы добиться лёгкости, изящества, это большой труд. Вот самые трудяги в цирке у нас — это жонглёры, которые репетируют по 6 часов. Жонглёръёс, акробатъёс, клоунъёс, фокусникъёс, дрессировщикъёс. Ваньзы таосты пумитаны луэ циркысь. Ма со цирк но кызьы уло татын артистъёс? Милям дышетӥсьмы Вова агай — клоун. Дышетэм сяна, милемлы пӧртэм учыръёс но мадe. И вот выходим мы, идём, здороваемся: здрасте, здрасте, здрасте. Сидит мама, у мамы сидит ребёночек на коленочках, мальчик. Подходит Серёга. «Здравствуй, мальчик!» И вдруг мальчик кричит на весь цирк: «Мама! Мама! От дяди клоуна водкой пахнет, как от нашего папы!» Это был такой искренний, такой, как сказать, крик ребёнка, который узнал в этом существе, в таком в клоунском гриме своего папу. Маскара, серем, тунсыко, мынь-пань но шумпотон вайись. Таӵе луыны кулэ зэмос клоун. Клоунъёс люкисько тӧдьы но горд амалгесъя. Тӧдьыез со интеллигент выллем, нош мукетыз йырпичка. Кызьы шуо калыкын, эн гуд-гоп, ачид отчы сюрод. Озьы ик луэ клоунъёсын но: я ву вылазы кисьто, я курегпуз вылэ пуксё. Озьы ик клоун кибашлы ваньзэ быгатӥсь луыны кулэ. Кылсярысь, учке но пайме. Для всех это просто мешок. А для клоуна нет, да? А для людей творческих это не мешок. Похоже на мордочку. Мордочку. Видишь, кошачью. Правильно. У павлина? А нет, жар-птица. Мон малпай, мар мон лэсьто. Бант. О! Машина начинает человека заменять, массовка начинает человека, режиссёр заменяет артиста. А это немножко, так, как сказать, как зрелище, да. Человек пришёл, посмотрел зрелище и ушёл. А вот, мне кажется, всё-таки всё равно цирк будущего — это всё-таки будет человек. Его машиной никак не заменишь. Машина должна быть только подспорьем. Машинаен циркез уд вошты. Али ке арена вылын пӧртэм техникаен ужало, азьвыл озьы ӧй вал. Адями но вал вылын ворттылонъёс. Вот тыныд цирк. Асьмелэн но циркмылэн туж паськыт историез. Нош татын тани, Петыр, учкы-а, учкисьёс но мед адӟозы, вашкала туспуктэм, таиз ини циркмы кыӵе азьло асьмелэн вал. 26-тӥ арын. 1926-тӥ но 1850-тӥ. Ой, 1943-тӥ. Тодэмъя, со цирк чапак Санкт-Петербургысь адӟем карыса, кызьы со лэсьтэм вал, учкизы но татчы вайизы сыӵе проектсэ. 19-тӥ даурлэн пумаз Ижкарамы пукто нырысьсэ пулэсь цирк. Александр Коромыслов, артист, цирк пуктонлы юрттӥське коньдонэн. Цирк усьтӥськиз 1895-тӥ арын. Коромысловлэн цирказ вуылӥзы артистъёс Парижысь но, Берлинысь но, Венаысь но. Но граждан ож вакытэ цирк ӝуаз. Нош 1926-тӥ арын нош ӝутӥзы пулэсь выль цирк. Со эстӥськиз гурен, керосин лампаен югдытӥськиз. 1931-тӥ арын цирк кунлык инъет басьтэ. Пулэсь цирк интые малпало из цирк ӝутыны. Малпан быдэсме 1940-тӥ арын. Нош 28-тӥ шуркынмонэ 1943-тӥ арын, войналы пумит, усьто излэсь бадӟым, 1811 интылы чаклам цирк. Макем секыт ке но вал война вакытэ, циркез улӟыто. Соин ӵош калыклы вормон мылкыд мургес но мургес пыӵато. Тодӥськод-а, Петыр, та адямиез? Ну, кылэм вань фамилизы сярысь. Чапак тани Москваын вань ук, сыӵе сэрег Дуровъёслэн. Чапак асьме вот Дуровъёслэн династизы, тодмо циркын ужасьёслэн, артистъёслэн, чапак потэмын татын, удмурт шаерын. Чапак соос татын вордӥськемын, татын ужаны кутскемын. Нунокъёссылэн нунокъёссы но уже выльысен берыктӥськизы Ижкаре, и татын, Ижкарын, потӥзы сцена вылэ, слонъёсын адӟытонэз возьматӥзы. Удмурт шаерамы но вордӥсько но будо зэмос артистъёс. Соос пӧлын Валамазысь Иван Кудрявцев, огшоры циркын ужась, пӧйшуръёсты чаклась гондырен эшъяське. Вераны кулэ, дрессураысь вань пӧйшуръёс пӧлысь тужгес но кышкыт со гондыр, озьы шуо артистъёс. Уд тоды, ма солэн йыраз но кызьы со возёз ассэ. Нош Иван Кудрявцев быгатэ, дышетэ но паймытэ. Гоша нимо гондырез тодӥсьтэмез ӧй вал. Нош 2000-тӥ арын пуктӥське таиз ини выль юрт. Куинь ар ортчыса, бадӟым цирк ӧсъёссэ усьтэ вань мылкыд карисьёслы. Арлы быдэ быдэс удмурт шаерысь нырысетӥ классэ мынӥсь пиналъёслы кузьым лэсьто, цирке ваё. Озьы ик сӧсыр муртъёслы но луонлык кылдэ циркысь представлениосты учкыны. Нош туэ милям яратоно циркмы пусъёз юбилейзэ, 10 ар тырмонзэ. Кинэз вань отын? Кыӵе ке но пӧйшуръёс вань, Петя. Вот, гажано эшъёс, чапак та ӧс циркез кыклы люке шуыны луоз, о, малы ке шуоно, тани, тани калык. Татын ветлыны яра, татын, а татын уг яра. Но туннэ милям вань луонлыкмы. Милям вань луонлыкмы пырыны тани та ӧс сьӧры, но ас синъёсын адӟыны, ма отын луэ, кызьы отын улон мынэ. Ну, ма бен, малпасько, кызьы пыром но, озьы ик улэ потом дыр. Кызьы шуо, сезам, откройся, да? Азьлань, эшъёс. Цирк — со бадӟым искусство. Соин ик циркын ужан понна пичи дырысен ик тодон-валанэзэс будэтыны кулэ, дышетскыны кулэ. Ну, Ижкарын чапак со понна кылдытэмын нимысьтыз циркъя тодон-валан сётон школа, кытын пиналъёс пичи дырысен ик кутско ини тодматскыны та ӧнерен. Вуоно акробатъёс. Ну, тяжело, плачут, но когда они выступают, у них радость, у родителей радость. Я говорю, вот, трудились и добились. Естественно, да. Хотят все выступать. Ну, естественно, не все выходят в манеж и выступают с номерами. Самая большая наша заслуга — это, естественно, Монте-Карло. Мы два раза ездили с разными номерами. Это самый престижный фестиваль циркового искусства. Как бы это получается, выше уже некуда. Я научилась очень многому. Научилась шпагаты делать, акробатики. Сейчас я работаю на ремнях, воздушная гимнастка. У меня получается, и мне нравится. Цирк — это как второй дом для меня. Можно назвать. А почему ты там клоуном не пошёл, дрессировщиком? Ну, у меня не очень чувство юмора есть. Цирк. Та кылэз кылыса, йыре лыкто клоунъёс, эктӥсь гондыр, ӝуась обручтӥ, тэтчась тигръёс, ӝужытын эктӥсь чебер нылаш но трос мукет. Кинлы ке кельше ужаны циркын, нош кинлы ке кельше ветлыны татчы. Малы, юалоды тӥ? Цирк — со трос аръёс ӵоже тыршем уж. Цирк — со шуд вайись инты, эшъяськон. Со праздник. And light a candle for the goddess of the sea. Batucada, come on, to the hills, hey, come on. Watch the dance and the dawn. Fall in the sea, a batucada surgindo, nem um branco ficou. A batucada surgindo, nem um branco ficou. A batucada